Der Windtrug den Sols Igen Duft de Meers über den Strand. In der Fernhort man das Rhythmisch Rauschen der Wellen, ein endloser Pulsesklag, der die Nacht durchdrang. Am Horizont hing der Mond groß und rund, sen silberns Licht legt sich wie ein glitzernder Schleier über das Wasser. Es war in dieser Nacht, die fast unwirklich wirkten, so schön, dass man unweigerlich das Gefühl bekam, Zeug von etwas Besonderem zu sein. Anazog die Sandalen aus und Lias die feinen Corner zwischen ihren Zehen hindurchrieseln. Sie war erst seit 2 Tagen an diesem Ort, einer kleinen Kussenstadt im Süden, die von Reisfahrern kaum erwähnt wurde. Genau das hat sie gesucht, kein überfüllten Strande, kein lauten Bars, sondern Ruhe, und vielleicht ein kleines Abenteuer. Sie wussten selbst nicht, warum sie so unruhig war, warum sie plötzlich die Sehnsucht verspürt, nachts am Strand entlang zu gehen, anstatt im Hotelzimmer zu bleiben. Das Meer glitzert, als hat jemand tausend klein Stern in die Wellen gestrut. Anna bleib stehen, at me tief ein und lias den Blick schweifen. Ganz in der Nähe flackert ein kleines Feuer, kaum mehr als ein Glut, die im Wind zu tanzen schien. Neugierig ging sie nachher. Dort saß ein Mann, den Rücken gegen ein Stück Treibholz gelehnt, ein Gitarre auf den Knien. Seine Finger glitten ruhig über die Seiten, die Melodie war sanft und melancholisch, wie ein Gespräch mit dem Meer. Werk so versunken, dass Anna zunächst gar nicht bemerkt. Sie blieb ein paar Schritt entfernt stehen, fühlt sich wie ein Fremd, die ihnen Augenblick stiehlt, der ihr eigentlich nicht gehört. Doch dann habe den Kopf. Seine Augen, dunkel, glänzend, begegneten ihren. Für einen Moment schien die Zeit still zu stehen. Schon Nacht, oder, seine Stimme war tief, rau vom Sols in der Luft, und doch hat sie etwas Warmes. Anna nickt, lächelt unsicher. Vielleicht dies Consent, die ich gesehen habe dort auf den freien Platz am Feuer. Setz dich. Der Strand ist weit genug für zwei sie Jardinen Adamsug lang, doch dann folgt sie seiner Einladung. Der Sand war cool unter ihr, das Feuer nacht leise, und die Nahe de Fremden fühlt sich zugleich vertraut und aufregenden. Ich heiß Miguel, sagte nach einer Weile und legt die Gitarre beiseite. Anna ihr Namen hingen zwischen ihnen wie ein Bruch. Sie sprachen nicht sofort weiter, sondern lauten wieder den Wellen. Es war, als wär das Schweigen selbst ein Teil der Unterhaltung. Schließlich wandte sich Miguel zu ihr, sein Blick neugierig, forschend, aber nicht aufdringlich. Du bist nicht von hier, stellt fest. Nein. Urlaub. Oder, vielleicht Flucht haben Brau, aber hack nicht nach. Stattdessen griff nach einem kleinen Flachmann, den neben sich liegen hat, und reicht in ihr. Rum. Halt warm Anna nahm einen Schluck, das Getränk brannt angenehm in ihrer Kehle. Danke ihr Finger berührten sich flüchtig beim Zurückgeben, nur für den Bruchteil einer Sekund, und doch fühlt sie ein Knistern, als hat das Feuer zwischen ihnen Funken auf sie beide überspringen lassen. Sie sprachen von einfachen Dingen, dem Meer, den Sternen, den Gerosken der Nacht. Aber je langer das Gespräch dauert, desto nachher rückten sie unmerklich zusammen. Anna spürt die warm seiner Schulter neben ihrer, rock das Sols in seinem Haar, das nach Sonne und Freiheit duftet. Weißt du, sagte Miguel leise, der Strand hat nachsehen an ihr Ziel. Am Tag gehört den Beitgassen, den Stimmen, dem Lärm.
Aber nachts, gehört nur dienen, die Zohoren sein Wort Ingenieur unter die Ot. Sie sah innen, sen Gesicht im Führerschein, die Schatten, die sein Zug Geheimnis machten. Für ihnen Augenblick fragte Sie sich, was Sie hier hergeführt hat, Zufall oder Schicksal? Das Führerkanister lies, in Vella Brach nachher am Ufer, als gewohnlich. Anna spurt plötzlich das Verlangen, diesen Augenblick nicht enden zu lassen. Zeig mir den Strand, sagte Sie, fast flüsternd. Ein Lächeln huscht über Miguel's Gesicht. Stand auf, streckt die Hand hin. Zergernd, aber mit klopfendem Herzen nam Sie. Seine Finger schlossen sich fest warm sicher. Gemeinsam gingen Sie los, weg vom Führer, in Richtung der silbern glanzenden Flutlinie. Jeder Schritt auf dem Kohlen Sand bracht Sie einander nachher. Das Meerrad, der Wind spielt mit Anna's Haar, Irgendwo tief in ihr Wassaint Sie, das dies nach der Anfang von etwas war, etwas, das ihr Leben verandern würde. Das Meer lag wie ein endloses, Skummerns Touch vor innen, das im Mondlicht geheimnisvoll glitzert. Anna spürt noch immer die Warm von Miguel's Hand in ihrer, während Sie schweigend nebeneinander am Wasser entlang gingen. Die Kugelgeist spritzend manchmal bis zu ihren Füßen, Sie mussaint lachen, wenn ihn Vella hoher kam, als Sie erwartet hat. Du lachst schon, sagte Miguel unvermittelt. Seine Stimme war tief, aber sprach so beläufig als hat lediglich einen Gedanken laut werden lassen. Anna sah ihn überrascht. Da sagt man nicht oft über Lachen durch, entgegnet Manch Lachen, klingt leer. Aber deins, klingt frei sein Wort treffen Sie mehr, als Sie zugeben wollt. Frei hat Sie sich schon lang nicht mehr gefühlt. Vielleicht war der Zauber dieser Nacht, vielleicht die Fremdstadt, vielleicht dieser Mann, doch zum ersten Mal seit Monaten spürt Sie, wie etwas Schwers von ihr abfiel. Sie gingen weiter, bis Sie in klein Bucht erreichten, in der das Wasser ruhiger war. Dort blieb Miguel stehen, ließ ihr handlos duttet auf den Himmel. Siehst du das, fragte Anna hob den Blick. Über ihnen breitet sich ein Funkelns Meer aus Sternen aus, klarer intensiver als SIESJEGs hen hat. Der Mond stand hoch, aber die Sternskinen sich dagegen zu behaupten, als wollten Sie die Nacht für sich beanspruchen. Wunderschön, hocht Sie. Weißt du, in meiner Sprache nennt man das Cielo de Amantes, den Himmel der Liebenden Anna spürt, wie ihr Herz schneller schlug. War es Zufall, das das sagte? Oder wollt etwas angeten? Sie kann seinen Blick nicht töten, der zwischen Himmel ihr hin her wandert. Bist du ein Liebender, fragte Sie schließlich, halb scherzend, halb ernst. Miguel lacht leise, schüttelt den Kopf. Vielleicht such ich nur die richtige Person, damit es war Wort die Spannung zwischen ihnen war greifbar, wie ein unsichtbar Linie, die sich von seinem Körper zu ihrem spannt. Anna fühlt ein Ziehen in sich, ein gefährliches, aufregendes Bedürfnis, die Grenze zu überschreiten, die zwischen ihnen noch bestand. Statt einer Antwort zog Sie ihr Kleid ein Stück hoch wattet in seicht Wasser. Das Meer war überraschend warm, die Wellen umspielten ihr no Shell, ihr Waden. Sie dreht sich zu Miguel ein Keks Lächeln auf den Lippen. Kommst du, zagert nicht lang.
Mit Einnationalen Bewegungsstrift sen hemdeb, und Anna muss ain't den Atem anhalten. Sen Körper war kraftig, aber nicht übertrieben, die Konkurrenz seiner Muskeln zeichneten sich im Mond lichtab. Ohne ein weiteres Wort trat zu ins Wasser. Een Welle schwappt gegen ihr Oberschenkel, sie quietscht auf, lacht und wich zurück. Miguel lacht mit, griff dan jedik nach ihrer Hand und zog sie nachher zu sich. Ihr Körper prallt leicht gegen seinen, und in diesem Moment wurde das Lachen plötzlich still. Anna spürt seinen Atem auf ihrer Haut, spürt die Warm seiner Brust, die gegen ihr Herz schlug. Die Geruch de Meers verschwunden, als konzentriert sich auf diesen einen Augenblick. Langsam bugt sich zu ihr, so nah, dass sie den Salz Duft seiner Haut wahrnahm. Sen Mund war nur noch wenig Zentimeter entfernt, doch hielt in, als wohl ihr die Entscheidung lassen. Anna zagert nicht. Sie schloss die Augen, hab das Kinn und spürt, wie seine Lippen sich auf ihr legten. Zunächst sanft, fast tastend, dann tiefer, fordernder. Es war ein Kuss, der kein Fragen stellt, sondern Antworten gab. Das Wasser rot sie herum, während sie sich in diesem Kuss verloren. Anna's Hand glitten über seine Schultern, sen Rücken fühlt sich warm und festen unter ihren Fingern. Miguel zog sie angern sich, als furcht sie könnt ihm entgleiten. Als sie sich schließlich at mit Anna schwur. Ihr Lippen prickelten, ihr Herz rast. Das, war unerwartet, murmelt sie. War Miguel lächelt, seine Augen blitzten verschmitzt. Ich habe es seit dem ersten Moment gewusst sie wollt etwas erweitern, doch in diesem Moment kam ein hoher Welle, die sie beide Beine vollbracht. Sie lachten wieder, hielten sich fest, und Anna spürt, wie ihr Körper sich in seinen schmiegt. Es war mehr als nur eine Umarmung, es war ein Versprechen, das sich noch nicht in Wort fassen ließ. Langsam verließen sie das Wasser, tropfend, lachend, schwärmend. Verließ Miguel sich in den Sand fallen, zog Anna neben sich. Sie legt den Kopf an seine Schulter, hört sein Herz schlagen, spürt sein Warm. Die Nacht lag noch vor ihnen, unendlich weit, voller Möglichkeiten. Und Anna wusste, dies war erster Anfang. Der Sand klettfucket an Anna's Beinen, während sie noch immer dicht an Miguels Schulter lehnt. Das Feuer, das sie zurückgelassen hatten, war in der Fern kaum mehr als ein glühender Punkt, und das Meer sang Sandwiches Lied. Sie spürt sein Warm neben sich, seinen ruhigen Atem, und doch pocket ihr Herz unruhig, als würde es langst ahnen, dass dies Nacht noch nicht an ihr Ende gekommen war. Weißt du, dass du seltsam bist, fragte sie leise, fast spielerisch. Miguel dreht den Kopf, ein Frag ins Lächeln im Gesicht. Seltsam, Ein Fremder am Strand, der Gitarre spielt, anbietet und Frauen küsst, die gerade erst kennengelernt hat und trotzdem sitzt du noch hier, entgegnet seine Stimme sanft, aber voller Überzeugung. Anna schwieg, lächelt und wich seinem Blick nicht aus war, sie hat langst zurück ins Hotel gehen können, zurück in ihr gewohnt Sicherheit. Aber etwas hielt sie hier fest, etwas, das starker war als Vernunft. Vielleicht, sagte sie schließlich, brauch ich genau das. Etwas Seltsames. Etwas. Ihr Wort hingen zwischen ihnen wie ein Geständnis, und Miguel antwortet nicht sofort.
Stattdessen habe in Hand, strichen haar strani aus ihrem Gesicht und ließen Finger über ihr Wange gleiten. Die Berührung war so sanft, dass sie die Augen schloss. Ich, wiederholt beinahe flüsternd. Ja. Genau das seine Lippen fanden die ihren erneut, die esmal drangender, als konnten sie beide nicht mehr warten. Anna's Hand wanderten über seine Brust, spürten die warm seiner Haut, das leicht Zittern in seinen Muskeln. Der Sand unter ihnen war kalt, doch zwischen ihnen ladert Hitze auf, die keine Flamme braucht. Sie ließen sich, nur Luft zu holen, atmeten schnell und unruhig. Wir sollten, begann Anna, doch der Satz verlor sich in einem Seufzer, als Miguel's Mund ihren Hals strieft. Wir sollten was, murmelt gegen ihr Ot, und sie konnte nicht antworten. Stattdessen legt sie den Kopf zurück, lies in Guaren, spurt, wie jed seiner Wort, jed seiner Bewegungen ihnen Schauer durch ihren Körper jagt. Die Nacht sie, der Mond war ihr einziger Zug. Es war, als hatten sie in klein Welt erschaffen, die nur aus innen beiden bestand. Miguel zog sich ein Stück zurück, sah ihr in die Augen. Anna, seine Stimme war rau, als würde mit sich selbst kämpfen. Willst du das wirklich, die Ehrlichkeit in seinem Blick raubt dir den Atem? Sie nicht, ohne zu zögern. Ja. Ich will ein stilles Einverständnis lag in der Luft, schwöre als jeds gesprochen Wort. Sie wusste, dass sie ihn Grenz überschritten hat, hinter der kein Zurück mehr gab. Aber genau das macht so unwiderstehlich. Zog sie sanft, aber bestimmt nachher sich, bis ihr Körper sich eng aneinander fügten. Anna schloss die Augen, ließ sich fallen, ließ sich tragen von der Welle, die sie beide fast hat. Das Meer rot lauter, als wollt ihr fewer übertenen, doch nix konnte den Augenblick ersticken. Jed Berührung war intensiver als die Vorherige, jeder Kuss tiefer, dringlicher. Anna Verler Jed's Gefühl verzeiht, was nur noch, das sie let, intensiver, als sie seit Jahren gespürt hat. Als sie schließlich Schopfeet in den Sand sanken, lag sie mit dem Rücken auf seiner Brust, sen Arm schutzend sie gelegt. Der Himmel war mittlerweile mit zarten Wolken durchzogen, doch die Sterne funkelten noch immer. Ich hat nicht gedacht, dass nach so viel verandern kann, flüstert Anna, kaum hörbar. Miguel drückt einen Kuss auf ihr Schulter. Manchmal reicht einzig Nacht, als nu zu schreiben sie schloss die Augen, ließ die Wort in sich nachhallen. Zum ersten Mal seit langer Zeit fühlt sie sich eingekommen, nicht an einem Ort, sondern bei einem Menschen. Und doch, tief in ihrem Inneren, spürt sie ein leises Ziehen. Ein Gefühl, das dies Geschichte mehr war als nur ein Sommertraum. Etwas in Miguel war geheimnisvoll, verborgen, so, als würde nicht als sie Jean, was in uns matcht. Aber für den Moment wollt Anna nicht fragen. Noch nicht. Sie wollt die warm dieser Nacht, die Nahe, den Geschmack des Salzes auf seinen Lippen. Morgen könnt als anders sein, doch dies Nacht gehört nur innen. Der Morgen graut langsam über dem Meer. Ein erster zarter Streifen Rose zeichnet sich am Horizont ab, während die letzten Sterne noch und noch verblasten. Anna erwacht vom Kreischen einer Mau, die über sie hinwegflog. Noch schlafrig blinzelt sie, spürt aber sofort die Warm, die sie umgab, Miguel's Arm lag schwer und beschützend ihr Taille, sen Atem strieft gleichmäßig ihren Nacken.
Ein sanftes Lächeln huscht über ihr Gesicht. Sie hat nie gedacht, dass sie nackt wie dieser Leben würde, Voller Leidenschaft, Voller Hingabe, so plötzlich und gleichzeitig so selbstverständlich. Und doch schlich sich ein Gedanke in ihr Herz, war es wirklich nur ein Traum? Langsamlist sie sich aus seiner Umarmung, setzte sich auf und blickte hinaus auf das Meer. Das Wasser war ruhiger als in der Nacht, glatt wie ein Spiegel, in dem sich der Himmel abzeichnet. Sie fühlt sich frei, aber gleichzeitig verletzlich. Schon wach, Miguel's Stimme war rau, noch halb im Schlaf. Dreht sich Sah sie halb geöffneten Augen, sen Haar zerzost, der Blick dennoch wachsam. Sagte sie leise. Der Morgen ist sehr schön, in sehr verschlafen richtet sich auf, für sich mit der Hand durchs Haar und must sie. Du denkst noch vielleicht sie wich seinem Blick kurs aus über dich Miguel schwieg einen Moment, dann stand auf, streck sich und ging zum Wasser. Toucht die Hand hinein, lies das cool Nass über sein Arm laufen. Es gibt Dingen mehr, die du nicht weißt, sie sah innen, überrascht von der Ernsthaftigkeit in seiner Stimme. Dan Erzähl es mir skutelt den Kopf. Noch nicht dann dreht sich zu ihr sen Lächeln wirkt geheimnisvoll, fast traurig. Manchmal ist es besser, einen Moment einfach zu leben, ohne in zu erklären spürt, wie sich ein Mischung aus Neugier und Frustration in ihr Breit macht. War ein Mann voller Geheimnis, das spürt sie mit jeder Faser. Doch gleichzeitig zog in Gerard das noch starker in ihren Bann. Sie stand auf, ging zu ihm und legt ihr Hand auf sein Brust. Dan lass mich wenigstens wissen, ob ich dir vertrauen kann sein Augen suchten ihr, ernst und dunkel. Das kannst du es war kein Versprechen, sondern ein Wahrheit, die mit ruhiger Überzeugung aussprach. Und Anna glaubt ihm, auch wenn sie das die ganz Wahrheit komplizierter sein muss. Der Tag verging langsamer als die Nacht. Sie verbrachten die Stunden am Strand, liefen durch die engen Gassen der kleinen Stadt, tranken Kaffee in einer Bar, deren Wande noch Salz und Holzrauschen. Miguel fahrt sie an Ort, die in keinem Reisfahrer standen, ein klein Kapell auf einer Klipp, einen verlassenen Steg, in dem die Fischer ihr Netze flickten. Anna fühlt sich wie ein Komplizen in einem geheimen Abentur. Als in ihm war vertraut und gleichzeitig voller Rätsel. Sprach selten von sich selbst, lenkt das Gespräch lieber auf sie, auf ihr Traum, ihr Wünsche. Und jedes Mal, wenn sie versucht, ihm mehr zu entlocken, skinkt ihr nur ein Lächeln und wechselte das Thema. Am Abend kehrten sie wieder zum Strand zurück. Der Himmel glut in tiefem Orange, die Sonne sank sich ins Meer, und die Schatten wurden langer. Anna saß neben ihm im Sand und sah zu, wie ein klein Stück Treibholz ins Feuer warf. Warum habe ich das Gefühl, dass du jederzeit verschwinden könntest, fragte sie plötzlich, ohne es geplant zu haben. Miguel sah sie an, und für einen Augenblick lag Schmerz in seinem Blick. Vielleicht, weil es die Wahrheit ist Anna Start. Was meinst du, zagert, dann want sich wieder dem Feuer zu. Ich lieb nicht wie dir. Ich bleib nie lang an einem Ort. Manchmal ist das Meer mein Zuhause, manchmal ein Fremdstadt. Ich, have Gründe dafür sie spürt, wie ihr Herz sich zusammenzog. Und was ist uns? Dieser Nacht, mit Hut, griff nach ihrer Hand,
druckt sie fest. Das ist, Anna. Als, was zwischen uns passiert ist. Aber, ich kann dir nicht versprechen, dass es wig dauert die Flammen warfen flackerndeschitten auf sein Gesicht, und Anna wasseint, dass die Wahrheit sagte. Ein Teil von ihm gehört nicht ihr, vielleicht gehört überhaupt niemandem. Und doch, gerade dieses Geheimnis macht ihn für sie unwiderstehlich. Sie beugt sich vor, kusseint in leidenschaftlich, als wohl sie alles Weifel in diesem Kuss ersticken. Miguel erweitert in mit der selben Intensität, sein Hand umfassten ihr Gesicht, hielten sie fest, als würde sie nie mehr loslassen wollen. Als sie sich listen, flüstert Anna, dann lass uns jednak so leben, als wär sie die Saint Miguel nicht langsam, sen Blick brandt in ihrem. Genau das hab ich gehofft, dass du es sagst der Himmel war mittlerweile dunkel geworden, die Sterne kehrten zurück, und das Meer rot im Takt ihrer Herzen. Zwischen Leidenschaft und Geheimnis hatten sie ihr eigen Wahrheit gefunden, die sie tiefer verband, als Wort esje konnten. Die nächsten Tage Virgin in einem Rausch. Anna und Miguel verbrachten jed freie Minute zusammen, sie gingen schwimmen, liefen barfuß durch den warmen Sand, entdeckten kleine Restaurants in den verwinkelten Gassen der Stadt. Alles Werk so leicht, so unbesquert, dass Anna fast vergaß, dass Miguel ihr schon mehrmals angedeutet hat, nicht lang bleiben sie können. Doch je nachher sie ihm kam, desto starker wurde das Gefühl, dass etwas verschwieg. Es lag in den Momenten, in denen plötzlich in Gedanken versank, in seinem Blick, der manchmal über ihr Schulter hinweg ins Leer wandert, als ward gemeinden. Eines Abends, als sie gemeinsam am Strand entlang gingen, brach Anna ihr Schweigen. Miguel, warum hab ich das Gefühl, dass du ständig auf der Flucht bist, bleib stehen. Das Rauschen der Wellen fühlt die Pause, bever antwortet. Weil du eine Frau bist, die dich spürt, bever sie ausgesprochen werden das ist kein Antwort sa sie langen, dann selbst. Manchmal ist es besser, nicht als sie wissen Anna skutelt den Kopf. Ich will kein halben Wahrheiten. Wenn du etwas verbergst, dann sag es mir. Ich werde die Wahrheit für einen Moment flackert Schmerz in seinen Augen, doch dann want sich ab. Nicht hier. Nicht jetzt sie wollt protestieren, doch in diesem Augenblick bemerkt sie zwei Gestalten, die sich am anderen Ende des Strands naherten. Männer, dunkel gekleidet, ihr Schritt zielstrebig. Anna frostelt, obwohl die Nacht warm war. Miguel starrt, sein ganz Haltung verandert sich. Eben noch locker, fast spielerisch, workt plötzlich angespannt, wachsam. Komm, flüstert und sag sie in Richtung der Dünen. Sind die, Anna flüstert ebenfalls, spürt ihr Herz in der Brust hammern. Gemmend, den ich nicht sehen will sie duckten sich hinter einem Hügel aus Sand und Gras. Die Männer kamen nachher, ihr Stimmen drangen gedämpft zu ihnen herüber. Anna verstand kein Wort, aber der Tonfall war rau, ungeduldig. Einer der Männer trat nachher ans Wasser, blick sich als such etwas. Miguel hielt Anna fest, sein Griff war stark, fast schmerzhaft. Kein Wort, huscht Erst nach einigen Minuten, die sich wie ein Wickheit anfühlten, entfernten sich die Männer wieder. Ihr Schritt verklangen, bis nach das Rauschen des Meeres blieb. Anna atmet auf, doch sofort dreht sie sich zu Miguel.
Was hat das Sie bedeuten? Wer sind Sie, lies Sie los, reeb sich über das Gesicht. Lud, die ich kenn. Lud, von denen ich mich fernhalten muss aber warum? Miguel, was hast du getan, sah Sie sen Blick dunkel, ernst. Nix, worauf ich stolz bin. Aber glaub mir, Anna, ich will daraus. Und viel leicht bist du mein Grund, es endlich zu schaffen ihr Gedanken rassen. Sie was ain't nicht, ob sie im Glauben sollt, doch tief in sich spürt sie, das ein Wort ehrlich waren. Und trotzdem, die Angst, die sie eben gefühlt hat, war real Joasen. Du bringst mich in Gefahr, flüstert sie. Miguel schüttelt den Kopf, trat naher, legt beide Hände in ihr Gesicht. Nein. Ich werde dich niemals in Gefahr bringen. Ich schwor es. Aber bitte, wird mir noch ein wenig angefühlt, wie ihr Augenfucket werden. Sie wollt ihm glauben, wollt sich in das Bild des Manns klammern, der sie in den letzten Nächten zum Lachen gebracht und ihr Herz bereit hat. Doch die Schatten, die in umgeben, ließen sich nicht ignorieren. Ich weiß nicht, ob ich das kann, gestand sie. Miguel beugt sich vor, kussaint sie sanft, fast verzweifelt. Dan las uns wenigstens dies Nacht haben. Morgen kann alles anders sein. Aber heute will ich nur dich sein Wort treffen sie mitten ins Herz. Trotz der Zweifel, trotz der Angst lies sie sich in sein Arm sinken. Der Sand war kohl, der Himmel war stern, und zwischen ihnen lag die Leidenschaft, die starker war als gefürchtet. In dieser Umarmung vergaß Anna für einen Moment die dunklen Gestalten, die Stimmen im Wind, das Geheimnis, das zwischen ihnen stand es gab nur sie und Miguel, ihr Körper, ihr Herzen. Doch tief in ihrem Inneren was ain't sie, die Wahrheit würde sie einholen, vielleicht schon sehr bald. Die Sonne stand hoch am Himmel, als Anna am nächsten Morgen allen erwacht. Der Platz neben ihr im Sand war leer, nur einige Fußspuren fahrten vom Lagerplatz hinunter zum Wasser. Für einen Moment dachte sie, Miguel sei schwimmen gegangen. Doch als sie das Meer absucht, sah sie kein Spur von ihm. Ein beunruhigendes Gefühl breitet sich in ihr aus sie zog sich und folgt den Spuren bis zu den Dünen. Dort hört sie Stimmen, gedampft, schnell, fast gehetzt. Vorsichtig duckt sie sich hinter ein Grasbosgang. Miguel stand dort, zusammen mit einem der Männer vom Vorabend. Sein Körper war angespannt, sein Hand zusammengeballt. Ich hab gesagt, ich bin raus, hört sie in scharf sagen. Das hier ist nicht mehr mein Leben die Antwort des Manns verstand sie nicht ganz, doch sie hört den drohenden Unterton. Miguel trat einen Schritt naher, sein Stimme nun tiefer, gefährlicher. Wenn mich noch einmal sucht, wird es Konsequenzen geben dann packt den Mann am Kragen, schob in Grab zurück. Anna hielt den Atemen. Schließlich want sich der Fremde, murmelt etwas und verschwand in Richtung Stadt. Miguel blieb noch einen Moment stehen, dann rieb sich über das Gesicht, schopft, wie ein Mann, der einen langen Kampf verreit, den niemand sieht. Anna zog sich leise zurück, ihr Herz rast. Was hat sie gerade gesehen? War dieser Mann wirklich? Als sie später so tat, als sie nix gesehen, bemerkt sie, wie Miguel versucht, locker zu wirken. Doch sein Augen varieten ihn.
Sie Brandten noch immer von diesem unsichtbaren Führer, das in verfolgt. Wo warst du, fragte Sie vorsichtig. Nerspitcherin, antwortet sehr schnell, sehr beläufig. Anna spurt, wie ein Noten aus wat und verlangen in ihr Wuchts. Hör auf, mich anzulügen, Miguel sa sien, überrast, fast getroffen. Du hast etwas gesehen, sagte sie leise. Und ich will endlich die Wahrheit ihnen langen Moment herrscht schweigen. Dan setzt sich in den Sand, zog die Nien und start aufs Meer. Ich war einmal Teil von etwas Dunklem. Geschaffen, die mit Geld und Macht zu tun hatten, mit Dingen, die man lieber nicht ausspricht. Ich war jung, dumm, und ich dacht, es gab keinen Ausweg. Aber irgendwann habe ich gemerkt, dass es mich zerstört. Also bin ich gegangen. Oder habe es zumindest versucht Anna setzte sich neben ihn. Ihr Herz schlug heftig, aber sie konnte den Blick nicht von ihm abwenden. Und jetzt suchen sie dich, seine Stimme war rau. Weil niemand so einfach verschwindet. Nicht aus ihrer Welt sie schwieg lang, versucht, die Wort zu begreifen. Als in ihr Schrie, das sie sich von ihm fernhalten sollt. Doch gleichzeitig spürt sie das tief Ziehen, das sie zu ihm hinzig, starker als Jed furcht. Warum erzählst du mir das erst jetzt, weil ich Angst hat, dich zu verlieren Anna lacht bitter, doch ihr Augen fühlten sich mit Tränen. Und glaubst du, so ist es leichter für mich, dreht sich zu ihr, griff nach ihren Händen. Ich weiß nicht, wie lang ich bleiben kann. Aber ich weiß, dass ich jed Minute dir brauch. Du bist, der einzig Lichtstrahl, den ich seit Jahren gesehen hab die Wort rissen in ihr. What, Angst, Sehnsucht, als vermischt sich, bis sie nicht mehr wasseint, ob sie in Schulagen oder kussen sollt. Schließlich tat sie das letzte. Der Kuss war wild, verzweifelt, fast schmerzhaft. Ihr Hand verkrallten sich in seinen Schultern, sein Arm hielten sie so fest, als wollt sie nie mehr loslassen. Es war kein sanft Zärtlichkeit mehr, sondern ein Stürme aus Leidenschaft und Angst, der beid verschlang. Als sie sich listen, mit Anna schwör. Ich weiß nicht, ob ich dir vertrauen kann, Miguel. Aber ich weiß, dass ich dich will leg die Stirn in ihr. Mehr brauch ich nicht der Rest des Tages verging in fiebriger Nahe. Sie sprachen kaum noch über seine Vergangenheit, sondern hielten sich in dem fest, was sie hatten, jed Berührung, jeden Kuss, jeds Lachen. Doch unter der Oberfläche nagte das Wissen, dass dies Blase zerplatzen viel leicht schneller, als innen lieb war. Als die Nacht hierin brach, lagen sie wieder im Sand, Seat und sehen in den sternenklaren Himmel. Anna spurt, wie sein Handier sucht, wie sie fest Schloss, als wohl sie gegen die Welt verteidigen. Und sie wasseint, bald wurde sich entscheiden, ob ihr Liebe stark genug war, den Schatten seiner Vergangenheit standzuhalten. Die Nacht war ungewöhnlich still. Das Meer rot leser als sonst, fast so, als würde es den Atem anhalten. Anna spürt die Spannung in der Luft, noch bever Miguel sie aussprach. War unruhig, ging am Strand auf und ab, warend sie im Sand saß und in beobachtet. Sie wurden nicht aufgeben, sagte schließlich, die Hand zu Faust geballt. Die Männer,
die du dies hen hast, sie kommen wieder. Und die esmal nicht nur zum Drohen Anna frostelt, obwohl die Luft warm war. Dan verschwinde, flüstert sie. Bever es schlimmer Word Miguel bleib stehen, sa sie langen. Glaubst du wirklich, ich kann dich jetzt einfach zurücklassen, ihr Kettel schnurrt sich zu. Sie wollt stark worken, doch ihr Stimme zittert. Wenn du bleibst, bringst du uns beid in Gefahr und wenn ich gehe, verliere ich dich die Word hingen schwers wischen innen. Anna Fold, wie ihr Hers rast. Sie wassaint, das recht hat, egal, welch Entscheidung truf, es wordy Schmerschaft sen. Doch sie wassaint auch, ihr Gefuddel für in waren langst starker als jed Angst. Da horten sie schritt. Murrier. Mannerstimmen, Deine herkommen. Anna sprang auf, Miguel zog sie sofort in den Schatten einer Dune. Von dort sehen sie die Gestalten, die sich dem Strand naherten, drei die esmal, nicht nur zwei. Miguel, rief einer von innen, die Stimme hart, drohend. Es reicht. Komm raus. Wir wissen, dass du hier bist Anna spurt, wie Miguel neben ihr verartet. Zog sie nachher zu sich, flüstert, bleib hier. Egal, was passiert neen, widersprach sie sofort. Ich bleib bei dir ein Kurses auflammen von Zorn flackert in seinen Augen, doch dann wich es einem weichen Blick. Du bist mutiger, als ich dacht trat aus dem Schatten, stellt sich den Mannern entgegen. Anna folgt ihm, auch wenn Hers in ihrer Brust hammert. Ich hab gesagt, es ist vorbei, rief Miguel den Mannern zu. Es ist nie vorbei, spottet einer von innen. Du schüttest uns etwas ich skulde gar nichts die Situation droht zu eskalieren. Einer der Männer griff in seine Jacke, doch Miguel war schneller. Mit einer schnellen Bewegung packt in Arm, stiess in Zurück. Die anderen beiden stürmten vor, und für einen Moment war nur Chaos, Stimmen, Sand, der aufwirbelt, das dumpfe Geräusch von Schlägen. Anna stand wie starreit, bis sie sah, wie einer der Männer Miguel von hinten packt. Ohne Nachzudenken griff sie nach einem Stück Treibholz, das am Ufer lag, und schlug zu. Der Mann stolpert, Miguel nutsaint den Moment, in zu Boden zu werfen. Schweret men standen sie Schliesslichte, waren die Angreifer sich zurückziehen, fluchend, gedemütigt. Einer rief nach, das ist nicht vorbei, dann verschwunden sie in der Dunkelheit. Die still danach war fast überwältigend. Anna ließ das Stück Holz fallen, ihr Hand zitterten. Miguel trat zu ihr, legt beide Hand in ihr Gesicht. Bist du verletzt, sie skutelt den Kopf, Tränen liefen ihr über die Wangen. Ich hat sterben können nein, sagte ernst, sein Stirn in ihr gedrückt. Solange me, lasse ich das nicht zu sie schluchzt, doch gleichzeitig lacht sie, ein hysterisches, erleichtertes Lachen. Du bist verrückt, Miguel vielleicht, antwortet und kussaint sie mit einer Leidenschaft, die all die Angst, die sie gerät hatten, hinwegfegte. Der Kuss war roh, intensiv, wie ein Schwur. In diesem Moment wussten beide, sie hatten nicht nur ihr Sicherheit gekämpft, sondern auch ihr Zukunft. Spatter sassen sie am Führer, das Miguel entfacht hat. Anna lag in seinen Armen, ihr Kopf auf seiner Brust. Was jetzt, fragte sie leise. Schwiegen weil, dann sagte ich weiß nicht, wie lang ich vor ihnen Ruhe haben werde.
Aber ich weiß, dass ich nicht mehr davon laufen will. Nicht vor dir, nicht vor mir selbst habe den Kopf, so innen. Dan bleib hier. Mit mir lachelt, traurig und glücklich zugleich. Wenn ich bleib, wird es nicht leicht. Aber wenn du es willst, dann bleib ich leg den Hand auf sein Wange, so ihm tief in die Augen. Ich will dich, Miguel. Mit allen Geheimnissen, mit allen Schatten. Solange du ehrlich bist, solange du bei mir bist, will ich als ein langer, stiller Moment verging, dan kussend ersie sanfeed, voller Dankbarkeit. Der Himmel begann bereits, heller zu werden. Der erste Schimmer des Morgens toucht das Meer in Silber. Anna wusste, dass es kein einfacher Weg werden würde. Aber sie wusste auch, dies Nacht am Strand hatten gesiegt, das war Leidenschaft immer mit Risiko verbunden war. Und sie war bereit, es einzugehen, für ihn.